Znajdujemy się teraz w Studio Verus. Wszystko zaczęło się we wrześniu 2022 roku. Na pewno długo zajęło znalezienie tego miejsca. Pamiętam, że mieliśmy chyba z 5 miejsc do wyboru, zanim żeśmy wybrali to konkretne. Ale to jakby przed budową samego studia. Wrzesień, październik, listopad, grudzień, nie pomyliłem się, styczeń, luty, 6 miesięcy całość zajęła. Od czasu, kiedy my wprowadziliśmy się tutaj, a wprowadziliśmy się tak naprawdę na chwilę przed wyjazdem do Albanii. Do stycznia to się dużo nie udało zrobić. Jakby przyjechało trochę materiałów budowlanych, trochę gruzu, bajzlu, zastanawiania się i planów, a jak już to zrobiliśmy, no to prace tak naprawdę zaczęły się w styczniu. Zależy kto pyta, ale między 6 a 3 miechy. Fajnie było, że to tyle potrwało, bo było co robić po pracy. Z każdym kolejnym tygodniem, miesiącem zamykaliśmy kolejne etapy. Wszystko tak naprawdę po drodze wymyślał Kuba, napędza całą tą machinę, a my po prostu mogliśmy realizować to, też właśnie pchać do przodu, żeby zaczęło to w końcu hulać. W pewnym momencie już nikt nie miał siły po prostu podchodzić na dół i znowu, a jest jeszcze to, jeszcze tamto, jeszcze tamto, jeszcze tamto. Więc najlepiej działało, jak po prostu Kuba przychodził i mówił: dobra, to teraz wszyscy idziemy na dół i zapierdalamy. Zanim w ogóle ogarnęliśmy, zaczęliśmy robić dół, to trzeba było najpierw prosegregować wszystkie rzeczy przywiezione ze starego studia. Jakieś totalnie niepotrzebne rzeczy, jak jakieś popalone karty graficzne, wszystko tu było. Non-stop pełny kontener na śmieci. Śmietnik do pełna od razu po wywozie, a tu też jakby biuro funkcjonuje, więc trzeba było zostawiać taki bufor, w którym możemy po prostu też wyrzucać te bieżące śmieci. Trzeba było wyrzucić kontener pierdół, farb, nie farb, desek, nie desek, od cholery tego było. To chyba było najbardziej denerwujące. I dopiero wywożąc te rzeczy mogliśmy na dobrą sprawę wrzucić do studia materiały na cykloramy. To już pod koniec był taki punkt, że jak pozbędziemy się wszystkiego, co jest syfiaste i zagraca nam przestrzeń, to już będzie bliżej końca niż dalej. Dużo rozwiązań, właściwie to praktycznie wszystkie poza cykloramą. Są to kminy autorskie, które tutaj jakby wspólnie ekipą robiliśmy. No ja robiłem elektrykę w kontenerze, oświetlenie techniczne, czyli tuby na górze, oświetlenie ambient, czyli kolorowe tuby na górze, oświetlenie półek i oświetlenie blatu. Tyle złączek, to myślę, że taki elektryk w firmie, na przykład jakiejś dużej, jakiejś fabryce, to nie widział na oczy. Ile jest w tym momencie zrobionych kilka światełek na dobrą sprawę. Ja tutaj zapewniałem trochę bardziej wsparcie moralne, bo mam wiele w ręce, ale parę rzeczy udało mi się tam zrobić. Tam wkręcić 12 wkrętów, przyciąć jakieś listwy. To na pewno bardzo satysfakcjonujące było zakupienie i przyprowadzenie tutaj kontenera, który zajął nam połowę studia. To była taka rzecz, że wydawało nam się, że to będzie mega trudne i nikt nie miał bardzo jakby plan na to, jak to zrobić. Ja ustalał takim kurwa jak najdalej. Ale dobra, mordeczki, jest oczywiście sytuacja. Musimy to na czymś postawić, żeby grać wytlakiem pod to. A czemu kontener w ogóle? Bo antresola taka z stali zwykłej i ze spawania byłaby za droga i też konstrukcyjnie zajęłoby to pewnie więcej czasu niż cyklorama, no bo znaleźć kogoś, kto chciałby to pospawać i chciałby ogólnie się zająć takim tematem. Stwierdziliśmy, że kontener morski taki lekko sfatygowany będzie najlepszym rozwiązaniem. Sam proces umieszczenia tutaj tego kontenera był dosyć ciekawy, bo musieliśmy go tutaj wnieść przez bramę. Jak zwykle leciał spontan. No jak tu postawiliśmy ten kontener w końcu przed wejściem, to się okazało, że rzeczywiście nie ma żadnego planu, ponieważ nikt nie wie za bardzo, jak to zrobić. Pan, który przyjechał z HDS-em, żeby zestawić nam kontener, jak zobaczył, jak wygląda nasza brama i że chcemy go tutaj wstawić do środka, tak popatrzył i powiedział: ni chuja, to nie wejdzie. W momencie, w którym przyjeżdża taki pan, który od 25 lat jeździ HDS-em i ma miarkę w oczach
stawia coś obok tej bramy i mówi, że nie wejdzie, to ja mu ufam. Była wysoka precyzja. Najpierw zmierzyłem iPhone'em i stwierdziliśmy, dobra, zmieści się kontener, będzie git. 2 dłonie z góry, 2 dłonie z prawej, no i okazało się, że po 10 cm z każdej strony mniej więcej było, żeby to wnieść. Wjazd był ciężki, bo waży 2,5 tony, więc nie było lekko. Wzięliśmy po prostu wszystkich chłopaków. Natomiast no, mamy 2,5-tonowy kontener na paletach, jak go zdjąć? Daliśmy 100 ziomeczkowi po drugiej stronie ulicy, który miał po prostu podnośnik. Używaliśmy do tego paleciaków. Jeszcze go z drugiej strony podnośnikiem samochodowym unieśliśmy i podnieśliśmy go tak w kilku punktach. Udało się powyciągać te palety, opuścić bez większych szkód. Długo też się zeszło ze spawaniem na kontenerze. Czy chcieliśmy na początku w ogóle po prostu położyć na tym podłogę? Okazało się, że blacha na tym kontenerze jest trochę za miękka, więc trzeba było zrobić stelaż ze stali. Potem się okazało, że ten stelaż musi być wyższy niż nam się wydawało, no bo kontener jest na maksa pogięty na górze. Ten kontener, jak widać, troszeczkę jest poturbowany przez życie i musieliśmy trochę go poprostować, coś tam naprawić. Nie, może byśmy zamówili kontener, który był trochę droższy, ale by miał równą podłogę i nie trzeba by byłoby ich bić wielkim młotkiem. Którym jak się uderzyło na przykład w dach, to cały kontener stanowił ogromne pudło rezonansowe i rozchodziło się to na cały budynek, że jak to zaczęliśmy robić, też z góry, z biura przyszli do nas i co tu się dzieje, nie? Co to za, słychać strzały, wybuchy. Tak, to był ciekawy proces. A jak już go naprostowaliśmy, no to kombinowanie, spawanie, najpierw jakieś złe elektrody przyszły nam, nie chciało się to ze sobą kleić, potem kolejne elektrody, wszystko to, co spawaliśmy, trzeba poprawić. No generalnie straszliwe schody i co chwilę puszczały spawy, więc trzeba było to ratować. Miałem poczucie, że to się nigdy nie kończy. Z racji tego, że było to duże i zajęło dużo miejsca i dosyć szybko to wstawiliśmy, dosyć szybko to pomalowaliśmy, to rzeczywiście ten kontener to był taki element, który wstawiliśmy i już dobrze wyglądał od samego początku. Jak widać za mną, kontener jest czarny, ale na początku jego kolor był taki, taki jakiś trochę pomarańczowy, pordzewiały i właśnie postanowiliśmy ten kolor zmienić. No i najlepszym wyborem okazał się czarny. Ale to nie było takie proste, bo na początku farba, którą kupiliśmy, to średnio kryła. Samo to, że farba, która była malowana, była dostępna tylko w jednym miejscu w określonych godzinach na specjalne zamówienie. A poza tym wszystko dookoła w studio, co jest czarne, również tą farbą zostało pomalowane, bo okazało się być najlepsze i zajebiście to wszystko wygląda i robi dobry klimacik. Długo czekaliśmy na cykloramę, która się miała się robić przez 2 miesiące, robiła się przez 6. Ale to jest najbardziej istotna, powiedzmy, część studia i bardzo czasochłonna. Irek jest za dokładny co do milimetra tą cykloramę, jak mu coś nie wyszło, to rozbierał kawałek i składał od nowa. Elementy tej cykloramy nie można było zamówić po prostu w jednym sklepie, tylko trzeba było zamawiać w kilku i liczyć na to, że akurat jakaś tam część dojedzie. No najśmieszniej było z tymi takimi górnymi warstwami takiej cienkiego materiału organicznego, nawet nie wiem, co to było do końca, jakieś drewno, ale takie cienkie i elastyczne. No i Irek mówił, że po prostu to jest problematyczne, jest w tym momencie tylko i wyłącznie w Białymstoku, nigdzie indziej tego nie ma. Pojechaliśmy do Castoramy, okazało się, że dzisiaj była dostawa i przyjechał jeden kontener, więc można było akurat to kupić. No. Pierwsza koncepcja zakładała, że będą 2 narożniki, czyli tam z prawej strony, gdzie jesteśmy, że też będzie narożnik, ale po testach kamerowych się okazało, że to nie ma zupełnie sensu, bo będzie po prostu wąsko i nieużytecznie. Ilość kilogramów po prostu wkrętów, które była dokupywana, była kosmiczna. No, miałem wrażenie, że co tydzień jechałem po 2 kg wkrętów, bo miało być już za pierwszym razem na tyle, że wystarczy, będzie z zapasem, a potem się okazało, że tydzień w tydzień po prostu dokupywało się kolejne 3-4 kg wkrętów. Generalnie z cykloramy jest wpakowane pewnie ze 30 000 wkrętów albo więcej, to już później wiadrami Irkowi donosiliśmy te wkręty. Irek, wkręcając już 30-tysięcznego wkręta, po prostu robił to leżąc na ziemi. Przez długi okres czasu nie było w ogóle widać progresu, bo on tylko dziennie wiercił 500 dziur i po prostu potem 500 wkrętów i 500 kołków i jeszcze to wszystko się tak mnożyło, więc on tam co tydzień tak naprawdę można było przyjść i zobaczyć, że jest jedna płyta przekręcona. Po zmontowaniu cykloramy okazało się, że z narożnika dobiegają hałasy, trzeba było to wygłuszyć, no i to było wyzwaniem, bo cyklorama już stała i nie można było o nią opierać za dużej ilości rzeczy, tak, mogłaby się uszkodzić.
Irek byłby zły. Kolejne 10 000 wkrętów. Coś, co w sumie trwa cały czas, to przebudowy wieczne kontenera, które prowadzi tutaj generał Macias i on to jakby cały czas usprawnia i poprawia i przekręca i dokłada ładowarki, przerzuca sprzęt, buduje skrzynki, zamawia pudełeczka w Ikei i jakby to tak mam wrażenie, że to jest taka trochę jego perełka i taki projekt, na którym się bardzo skupia i zawsze się strasznie irytuje, jak ktoś mu tam wejdzie i coś poprzestawia. Maciek wyciąga wszystkie pudełka z Ikei i z zamknięć i z dołu odkleja wszystkie naklejki, żeby było miło i kulturalnie. Także we dwóch siedzieliśmy ze 2 godziny i tarliśmy klej z pudełeczek. Że dlatego w kontenerze jest porządek, Maciek o to bardzo dba. To jest never ending story. Coś łatwiej jest wyjąć, coś łatwiej jest wsadzić, z czegoś się więcej korzysta, z czegoś mniej, więc za miesiąc będzie reorganizacja, a później za pół roku znowu będzie reorganizacja i to tak w nieskończoność. Jeśli miałbym wymienić coś, co sami się przyczyniliśmy do zbudowania, no to chyba najgorzej, najbardziej będę wspominać tą ściankę wygłuszającą, oddzielającą nas od sąsiadów. Gdyby nie przygody, byłoby szybciej. Wszyscy się nastawili, że to potrwa 5 godzin, a potrwało 2 dni. Ciekawe było właśnie to przekręcanie tej ściany dźwiękoszczelnej, bo to rusztowanie nie było najsztywniejszym rusztowaniem na świecie, więc no, ciekawe było łożenie po nim, bo to się wszystko jakby telepało na różne strony. Pracowaliśmy z tą wełną, która ciągle gdzieś tam gryzła, drapała i kuła. Mina była, żeby za dokładnie wszystko krok po kroku robić, a nie było takiej potrzeby. Jak potem się okazało, przy zdejmowaniu i zakładaniu jej na nowo. Siedzieliśmy do 4 nad ranem i waliliśmy wkręty w ścianę. Rano przyjechali nasi sąsiedzi i stwierdzili, że nie mają prądu. Była godzina 8 rano, czyli nie godzina, w której my zazwyczaj jesteśmy w biurze. My tutaj przyjeżdżamy około 10-11 zazwyczaj. I dzwonienie po ludziach, kto może najszybciej być, bo jest fuck up. W czasie alarmu trzeba było to potem szybko przyjechać i zdemontować. No całe szczęście udało się to w miarę szybko do tego dojść. No i okazało się, że rzeczywiście wkręt wjechał no, troszeczkę nie w tym miejscu, co powinien, więc... Szukaliśmy make-upu i mieliśmy zamawiać jakiś nie wiadomo jaki, wypasiony, profesjonalny. Bo jaka wysokość, z czego to zrobić. W sklepach internetowych nie bardzo są tak wysokie nogi, a jakie kółka i to nic do siebie nie pasowało totalnie. A finalnie zrobiliśmy jeszcze bardziej wypasiony i profesjonalny, tylko za 1/10 tej kwoty i własnymi ręcoma, co ma większą wartość. Się okazało, że po 3 godzinach po prostu cięcia i spawania nagle mamy gotowe stanowisko make-upowe i ono w ogóle jest super ładne, wszystko pasuje. Jak zostało nam kawałek blatu z make-upu, to zrobiliśmy z tego stolik na podgląd z nóżkami jakimiś też ze śmietnika. O, mamy blat z palet i nogi. Spróbujmy je połączyć. Okazało się, że wymiar jest ten sam, więc pasuje idealnie. Jesteśmy zero waste i wszystko wykorzystywaliśmy. Przyszły nogi do make-upu były złe, więc zrobiliśmy z nich stolik i jakby nie ma problemu. Kawałek palety zostało, to dołożyliśmy do tego te nóżki i Cała góra, wszystko co jest na kontenerze, oprócz 2 stolików chyba, jest zrobione DIY. Lub rzeczy, które miały iść na śmietnik, ale w sumie nie zmieściły się do kontenera i coś trzeba było z tym zrobić. Czyli fotele są od BM-ki, palet są zrobione kanapy, plus rzeczy jak na przykład wyspa kuchenna, która też jest zrobiona z palet i desek. kuchnia, która była zbudowana z palet, które już się rozpadały. Totalnie nie widać, że to jest taka kmina, jest wszystko idealnie. Kilka osób to robiliśmy naraz, więc 2 wkrętarki, 3 czy 4 osoby, więc tak kręcąc dookoła, no to na pewno była rzecz, która z poziomu 0 przeszła do poziomu wow mega szybko, bo następnego dnia tylko dokupiliśmy brakujące fronty i mamy mobilną kuchnię właściwie ogarniętą również pewnie na poziomie 3 godzin. To były szybkie akcje, a zapowiadały się dużo dłuższe i z dużo większą ilością problemów.
Rzeczy na wysokościach były chyba największym wyzwaniem, no bo dysponowaliśmy drabiną, która była wątpliwej wytrzymałości na takiej wysokości. Więc tak, wyklejanie okien na ciemno. Wieszanie oświetlenia i wieszanie wyciągarki, tak, no tutaj było wzięte rusztowanie. Przyszła do nas kanapa, była złożona, więc nie trzeba było się tutaj dłużej zastanawiać nad tym, jak to zrobić, ale okazało się, że nie mamy, kanapa nie miała boczków, więc myśleliśmy, że nie zostały przysłane. Zrobiliśmy zamotę, zadzwoniliśmy do sklepu. Karolina mówiła, dobra, dojadę ich. Okazało się, że sprawdzą to na magazynie, ale powinny być. A czy my sprawdziliśmy środek? Finalnie znalazły się w schowku pod kanapą. 2 suwaczki i te boczki, których nie było, są. 10 osób ją widziało, rozkładało, dotykało, ale nikt nie wpadł na to, żeby zajrzeć pod kanapę, czy tam nie ma boczków. No z prądem był fuck up. Z tym, że nie mogliśmy się doprosić o to, żeby zrobić nam tutaj instalację elektryczną. Na górze mamy tą lampę, którą sami robiliśmy. W kontenerze mamy oświetlenie, które robiliśmy sami. Tam też jest podwieszone oświetlenie, które robiliśmy sami. Przyjechał kolega z Wrocławia, pozdrawiam Patryka. Zrobił nam tutaj elegancko, tak jak chcieliśmy, kabelki pociągnął po ścianie. Poprawił po nas niektóre rzeczy. Znaczy tu rozkmina nad elektryką to właściwie ciągle trwa, bo faktycznie jeszcze jakieś tam przyłącza siłowe dodatkowe chcemy wprowadzić, ale no budynek jest zrobiony na bezpiecznie. O tak bym powiedział, że wszystkie zabezpieczenia są tak, jak powinny być zrobione. Jeśli teraz miałbym coś inaczej zrobić, to może bym przykminił inaczej trochę montaż tych poszczególnych stopni, ale testy przeszły pozytwnie pod naporem moim czy Bogusia. Wytrzymuje bez problemu, nawet jak we dwóch wchodziliśmy. Mina na schody była z dnia na dzień coraz różniejsza. Finalnie wylądowały przy wejściu. Od początku miały być to kręcone schody jak do chaty. Po prostu ominęliśmy jeden schodek. Są idealne wysokościowo do kontenera. Gdybym miał coś zmieniać w tym momencie, to 2 warstwy folii na górze, na oknach. To z pewnością. Jak miałem tę okazję asystować na pewnym planie zdjęciowym, to na pewno na tą chwilę do poprawy jest wyciemnienie okien. Wyciemnienie, o którym mówił Seba, jest trochę nierówno wycięte, ale jest i w sobie nie przeszkadza aż tak bardzo. Przy słonecznej pogodzie trochę te promienie jednak rzucały cień na cykloramę, ale no akurat w tym przypadku nie przeszkadzało to mocno. Przy bardzo mocnym słońcu tutaj się pojawiają takie plamki. Wiadomo, że to można sobie po prostu wsadzić flagę i wyciemnić, ale no jakby docelowo chcemy, żeby to było full ciemno, bo jest full ciemno poza pełnym słońcem. I tak trzeba poprawić drugą warstwą, więc może drugą warstwę uda mi się dociąć, jeżeli będę ją docinał troszeczkę precyzyjniej. Się zorientowaliśmy, że jak ktoś spuszcza wodę na górze, to wszystko słychać na dole. I nie da się tutaj grać z dźwiękiem i kmina na temat tego, w jaki sposób zrobić, żeby ta rura tak nie hałasowała. No i teraz jest elegancko oblepiona piankami akustycznymi i w sumie już tak nie hałasuje. Ciekawe jest to, że tak naprawdę podczas nagrywania czasami słuchać jakiejś rzeczy, no ale jest się w stanie to wszystko ładnie odratować, albo nawet to aż tak bardzo nie przeszkadza już w nagraniu. Problemem głównym było to, że po prostu nie ma gdzie zlać wody z ekspresu do kawy. Nie mamy tu bieżącej wody, ani żadnego zlewu, do którego możemy zlewać chociażby tacki z ekspresu. Tutaj na dole ta przestrzeń pierwotnie miała być przestrzenią magazynową w założeniu budowlanym, w związku z czym nie ma tutaj bezpośrednio wyprowadzonych wody i odprowadzenia ścieków.
dźwięków, więc na szybko została zrobiona zlewka po prostu przy ekspresie, taka prowizoryczna, ale działa. Zlew techniczny z kanistra, rurki i baniaka 20-litrowego, który jest schowany po prostu, nie widać go, a wszystko działa i nie rzuca się w oczy. Że to będą rzeczy wychodziły na bieżąco cały czas. No ostatnio koleżanka, która robiła nam, znaczy ubierała nasze gwiazdy i zawodników na jednym planie, powiedziała, że właśnie przydałyby się na przykład rzeczy takie jak wieszaki z żabkami, co jest taką mikrosprawą, ale generalnie no, usprawniającą pracę, więc na przykład no, na pewno takie małe rzeczy będą wychodzić. A reszta na razie wydaje się być bardzo w porządku. Właśnie ostatnio mieliśmy plan, gdzie były równocześnie 2 plany plus 1 strefa dla klientów i dzieciaków, które biegały. Było mnóstwo ludzi, straszny hałas i jakby nikt nikogo się naprawdę nie potknął, nikomu się krzywda nie stała, więc przestrzeń no, ma bardzo duży potencjał. No raczej to będą takie jakieś małe usprawnienia niż jakaś gruntowna przebudowa. No tak, to raczej małe rzeczy, które będą chodziły już po prostu w praniu, w pracy. W ogóle też na samym początku, jak tylko żeśmy zaczynali budować to studio, to miało wyglądać zupełnie inaczej. Kontener miał stać w poprzek tego studia, dzielić to studio na 2 elementy. Mieliśmy robić pod jednej stronie cykloramę, w środku potem miał być właśnie kontener, na który można było wejść i będzie można było patrzeć na lewą i prawą stronę, a część, która miała być taka wywiadowa, elegancka, miała być od strony wejścia. No ale potem po wielu dyskusjach na ten temat stwierdziliśmy, że jednak no, lepiej będzie ten kontener wstawić w róg i zrobić po prostu przestrzeń nagrań koło siebie, tuż koło cykloramy. Miło będę wspominać właśnie wszystkie wspólne akcje związane z wykonywaniem kolejnych jakby etapów pracy, począwszy od adaptacji kontenera, budowy ścianki dźwiękochłonnej. Wszystko dawało satysfakcję, no bo no, tak jak mówiłem wcześniej, no nie robiłem za dużo, ale jak coś mi się udało zrobić, no to jednak jest fajne uczucie, że coś tam też przyłożyłem, może nie całą rękę, ale ze 3 palce do budowy tego studia. No, jest to sympatyczne. To naprawdę jest super sprawa, że zrobiliśmy to sami, własnymi rękoma, poświęcając swój prywatny czas. Nikt nikogo nie zmuszał, każdy po prostu chciał to robić. Jestem z tego dumny, że to wygląda w ten sposób, tak jak wygląda i że jest miejsce w sumie tak naprawdę na wszystko, co potrzebne. Samo w sobie to chyba jestem zadowolony ze wszystkich tutaj rzeczy. Myślę, że wszyscy też przyłożyli na tyle, jakby wrzucili tyle swoich pomysłów, żeby każda z tych rzeczy była maksymalnie przemyślana. Przez to, że to są rzeczy, które są jakby autorskie, to studio ma taki bardziej, nie wiem, swój charakter. Na pewno jest to ciekawsze niż jakby mieć po prostu jakąś ekipę, która, nie wiem, buduje studia albo coś w tym stylu i wszystkie są takie same. Tu jednak jest taki inny vibe, taki bardziej jakby no nasz w sumie. I w sumie o to chyba chodziło, żeby to studio miało taki fajny klimat.